ka sa agadidayta anya kadi marikulik na makita ka naragsaka kapuiti aurang ita sipod pa'y naudi nga nagkita ta aduata wenti naglabasan muto'y ayat ko inaiwanan siyag kubaita at daritaden na ay tapuso ken panunot mo aragsak na kuman siguro daytoy igasata ano si kakin siya tinagkatuluyan nga dwa nadadael kuman itirag sakta nga minsan ta yanay karitunggal may isa Alagip ko naglabas adu iti arapa-apa asawa at tinggana yamanyanta inwaksinda tan sa bali inta nakagadwa ikararag ta bindisyon idu sama tutoy ayat ko inaiwanan siyag kumaita dalitaden na ay tapuso ken panunot mo aragsak na kuman siguro daytoy igasat ta alusiga ken siya tinagkatuluyan nga dwa natadael kuman itirag sakta nga minsan ta yanay karitunggal maysa Diyos metlaeng tinangipaay igasati tunggal maysa